عند الله له الشر الرحمن ويعطي درجات في الجنة يكسر من سيئاتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاه من يعيد عليهم بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وفي جميع علوم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وفي جميع علومه في الدارين آمين. Dan firman Allah Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhshallahu min ibadihil ulama. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Artinya hanya saja yang takut akan Allah itu daripada hambanya, yaitu ulama. Dan setengah daripada beberapa hadis itu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ulama'u warasatul anbiya atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat serta taufik dan inayah dari Allah lah kita dapat kembali berkumpul bermuajahah di masjid yang mulia ini. Kita telah melaksanakan salat maghrib berjamaah, lalu berwirid bersama-sama, dan tadi sudah dibacakan surah Yasin bersama-sama, kemudian dilanjutkan sedikit pembacaan kitab Hidayatus Salikin. Dan insyaallah setelah ini kita akan melaksanakan salat Isya berjamaah. Salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta sahabat, kerabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Kembali menyambung 2 minggu yang lalu, yaitu faslun fi fadilatil ilmin nafi. Fasal menyatakan keutamaan daripada ilmu yang bermanfaat. Firman Allah Subhanahu wa taala, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Hanya saja yang takut dengan Allah itu daripada hamba-hambanya adalah para ulama, adalah orang-orang alim, adalah ahlul ilmi aja. Jadi pahamannya orang nang jahil, orang nang kada tahu dengan ilmu agama itu kadada takutan lalu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sudah jelas firman-Nya, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan seperti itu di dalam Al-Qur'an. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu di sini ujar musannif artinya bermula segala ulama itu mempusakai mereka itu akan anbiya. Mempusakai itu maksudnya adalah mewarisi para nabi. Nah, justru napa dari segi keilmuannya, tentunya ilmu tentang agama. Jadi dari Nabi Pak Sidin melajarakan kepada para sahabat, lalu para sahabat turun ke tabi'in,
tabi'in turun ke tabi'it tabi'in, terus ulama ke ulama, sanadnya muttasil sampai ke ulama-ulama pada zaman wahini. Coba aja kada muttasil, tahu kita kewajiban kita sembahyang, tapi kada tahu gurunya itu melajari kayak apa sembahyang, mana kawa kita sembahyang, ya kalau tahu aja kita kewajiban misalnya puasa, tapi kada ada sanad sampai kayak apa puasa, nangarannya puasa atau kayak apa, maka kita kada kawa juga mengetahui ilmunya itu. Nah, makanya itu daripada ulama itu adalah disebutkan bahwasanya pewaris daripada para nabi. Nah, Syafi'i di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah atau di Ihya Ulumuddin ada disebutkan kiat-kiat kita supaya mendapatkan ilmu itu kayak apa, ini nang perlulah. Nah, kalau bian beisi anak misalnya apa-apa nang disiapkan supaya anak tuh menjadi orang nang berilmu, apa-apa aja. Nah, Imam Syafi'i sudah menyatakan di dalam syair sidin, akhi lan tanalal ilma illa bisittatin, ujar Imam Syafi'i, sa'ambika an tafsiliha bibayani zakain wa hirsin wa ijtihadin wa bulghatin wa suhbati ustazin wa tuli zamani. Nah, ujar Imam Syafi'i ini mengiau kita saudara, wahai saudaraku, jelasnya saudara seiman, untung benar kita nak membacakan ini, nah dianggap sidin saudara. Nah, apa orang alim yang luar biasa mengiau kita akhi itu saudara artinya. Nah, lan tanalal ilma illa bisittatin, engkau tidak akan mendapatkan ilmu melainkan 6 perkara yang harus ada dari dirimu, ujar Imam Syafi'i. Apa itu? Yang pertama, orang itu harus mempunyai sifat zakain. Zakain itu artinya adalah kecerdasan, baik. Kecerdasan ini kawa kita dapatkan seiring waktu. Apabila kita tahu kita ini jahil, belajar kita terus belajar, istiqomah belajar, maka kecerdasan kita itu semakin meningkat. Ya ujar guru ulun lah memadahi, nang ya guru ulun, ilmu itu nangai kayak ibarat lading atau parang, ujar sidin. Ikam parang atau lading itu semakin diasah, inya semakin landap. Kalau iyalah, semakin landap lading atau parang itu semakin diasah. Kayak itu juga ilmu. Semakin ikam asah ilmu itu, dengan apa kita mengasahnya? Dengan mengamalkan ilmu tersebut dan mengajarkan. Ikam nangai bila mengajarkan ilmu itu nang ikam asalnya kakak itu aja bacaannya bisa karena menjelaskan ke lain kayak apa contohnya, itu melalui mengajar kita kawa bagamatan diasah ilmu itu, nah sehingga apa kecerdasan kita bertambah, lalu pentafsiran kita kemana-mana, penerangan kita kemana-mana supaya orang paham. Nah, lalu itu syarat yang pertama kita mendapatkan daripada ilmu, ujar Imam Syafi'i, adalah zakain. Jadi barang di dalam ada ulama menjelaskan zakat ini dari hal sepele aja dulu kita gawi, nang halus misalnya sembahyang kita awalnya sekedar ibarat hendak minta lihat mintuha aja ya, kalau karena kita kada tahu ilmunya. Terus istiqomah biana mengerjakan sembahyang itu dengan ilmu dimasuki terus, maka akan tumbuh keikhlasan di hati itu sekedar ilmu kita, ilmu yang kita miliki. Nah, jadi misalnya ada kayak sembahyang kayak kanakan tuh di pondok misalnya. Di pondok itu mewajibkan inya sembahyang dengan hukuman. Bila kada sembahyang biasanya itu dikiau kakak kelasnya ke ruangan biasa dihukum tuh.
Itu melajari kada ikhlas lah, kada. Karena napa? Seiring ilmunya tuh sedikit, kanakan tuh harus dipaksa dulu. Nah, harus dipaksa dulu. Karena lambat laun inya seiring ilmunya ada naik kelas, naik kelas. Nah, asalnya inya sembahyang itu takutan kena hukuman, ada ilmunya inya asah ilmunya, lalu inya tahu tentang ilmu ikhlas. Ikhlas inya istiqomah dalam menggawi setiap kebaikan. Nah, begamatan boleh aja pian misalnya kanakan halus disuruh puasa lah, apakah di apa ibarat diimbali 5.000 ke sehari, 10.000 ke sehari misalnya, niatan melatihnya. Karena inya itu dapat ilmu dari luar tentang puasa itu, gurunya harus ikhlas. Kada boleh ibarat tuh beimbalan ya. Ada ilmunya bahajanya kena. Anu bahai ujar guru ulun di kelas puasa gitu bahai harus ikhlas bahai, kada boleh beimbalan nih jarnya. Nah, nakai ikam tahu sudah ilmunya, ayo kayak itu naklah ikam puasa itu kewajiban ikam, abah kada lagi memberi ikam duit nang upah gitu. Nah, tahu inya ilmunya, lalu hendak bergerak menuju ikhlas. Jangan langsung dipaksakan, kurang hanyar belajar, dilajari ikhlas. Bah ngalih banar berat kewiannya bian. Makanya dibacakan biasa ulama fadilat-fadilat mengerjakan ini kalau ada kelak. Nah, hadis fadilat itu baik kebanyakannya dhaif. Tapi dengan fadilat itu memotivasi kita untuk mengerjakan sesuatu kebaikan. Nah, karena kita misalnya jadi orang alim, ilmunya ada sudah, lalu timbul karena rasa ikhlas kita pas menggawi itu. Nah, begamatan kadakawa kita langsung ikhlas menggawi dengan apa nang kita gawi. Nah, itu yang pertama. Yang kedua apa ujar Imam Syafi'i bila kita hendak mendapatkan ilmu, yaitu wahirsin. Hirsin ini maknanya dalam bahasa Arab itu artinya tamak, baik. Tamak itu ada berisi kemauan, hendak banyak terus ya kalau. Nah, bila soal dunia kita dilarang untuk tamak ini, tapi untuk menuntut ilmu agama kita malah dianjurkan. Sebanyak-banyaknya kita mengumpulkan ilmu, sekawa-kawanya kita menulaki majelis-majelis ilmu setiap hari ini. Karena apa? Karena itu diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dua sudah. Itu syarat mendapatkan ilmu. Yang ketiga yaitu adanya wajtihadin, bersungguh-sungguh artinya kita datang ke majelis ilmu niatakan bubujuran hendak mendapatkan ilmu, hendak belajar. Bila kita kada niat bersungguh-sungguh tuh ya datang taduduk taguring. Nah, itu kada niat sungguh-sungguh mulai awal. Lawan juga menkawa misalnya pian beparakan. Nah, beparakan tuh satu urusan dunianya pian bila kita guring kawan-kawan menapak pada dulu. Ya kalau. Tapi baik dari segi akhirat, ujar kayak ibarat kita itu kayak meratakan sap. Bila misalnya ada langgang tuh ada setan kena membisiki kita, ya lalu nang taguring aja. Tapi bagus saja bang daripada kada menuntut ilmu ya. Nah itu tadi harus ada ijtihad, harus ada rasa bersungguh-sungguh di diri kita untuk mendapatkan ilmu itu. Nah, yang keempat apa? Wabulghotin. Bulghotin ini maknanya harus ada biaya, baik. Nah, makanya ulun ingat benar abah. Biasa abah di sini kalau nah pas terakhir sebelum meninggal abah berpesan, buhan nang sugih ni nah aja abah. Perhatiakan tuh buhan nang menuntut ilmu agama tuh nah. Lihati dari keluarga buhan pian kah. Bisa misalnya pian berisi kelebihan harta. Lihati adakah keluarga itu nang memondok di pesantren nang orangnya miskin. Nah, itu karena inya berisi kemauan di pesantren harus buhan pian jaga ya abah. Minimal dibariin maulah inya tahan.
Kayak itu juga misalnya ada tetangga, ada andil kita sedikit barang dalam inya menuntut ilmu agama. Karena inya alim, ada jariah juga di kesan kita. Kesan kita terus menerus karena berkat ibarat inya alim itu ada andil kita sedikit membantu daripada inya. Nah, biar ya Allah jaka ulun kisahkan kisah kakawanan menuntut ilmu Darussalam tuh banyak banget yang sakitnya. Ya, nang sedikit saja ulun kisahkan abah tuh menangis izin mendengar. Nah, itulah ibarat ada kelebihan berbagi setahun sekali barang. Untuk ada kalau setahun sekali 6 bulan sekali atau sebulan sekali ya. Nah, itu tadilah harus ada biaya kita supaya lancar menuntut ilmu. Jadi ini sebagai ajaran juga untuk orang tua menyiapkan dana gasan anak-anaknya. Apalagi pian misalnya anak menulakakan anak ke Jawa kah atau ke Banjar kah butuh ongkos kalau sudah datang itu. Apalagi misalnya ke Mesir, Tarim atau ke Madinah atau ke Mekah, itu biayanya gana harus orang tuanya menyiapkan. Karena anak alim ibarat tuh sudah alim inya jadi jariah juga gasan kita. Nah, itu nang syarat keempat ujar Imam Syafi'i supaya seseorang itu mendapatkan ilmu. Dan kelima yaitu wasuhbati ustazin, harus ada bimbingan guru. Nah, boleh kita membaca seorang kitab tuh boleh, tapi misalnya kita salah paham, ditagur guru kita, jangan melawan. Karena kita kada berguru. Ini misalnya sudah membaca kitab seorangan, ditagur jadi guru salah hikam salah baca gitu. Kada guru gini guru bujur. Aku ulun baca di kitab ini ya. Padahal guru sanatnya sampai dilajari guru sidin terus sampai musannif kitab. Kayak itu penjelasannya ujar sidin. Tapi dikarasi karena seorang kada ada bimbingan guru. Nah, lalu apa keuntungan kita bila ada suhbati ustazin, ada bimbingan guru itu apa? Satu baik. Itu ujar syarahnya yaitu mempersingkat waktu belajar kita. Atau mempersingkat kitab itu tamat bila ada guru. Coba aja pian kada ada guru. Kada ada guru aja menuntut ilmu nih membaca sebab aja sudah mengantuk toh. Ya kan? Nah, bila kita betalaki lawan guru misalnya talaki itu duduk berduaan, bertigaan, guru membacakan. Kada kerasaan dua bab itu bisa labihan karena napa sambil guru ini bila mengantuk begaya. Supaya mengulah senang daripada murid ini Nah, harus ada. Yang kedua yaitu meluruskan paham yang salah bila kita berguru itu. Ini harus suhbati ustazin ini. Bila kita membaca sorangan bisa setan jar kawan kita tuh. Fasyaitanu saykhuhu jar. Nah, maka syaitan nang jadi gurunya. Nah, ini hati-hati benar. Bila sudah syaitan jadi gurunya, salah paham kita tentang ilmu tersebut. Lalu Pak, apa pulang? Daripada suhbati ustazin ini apa pulang? Yaitu mengajarkan kita adab Pak yang membaguru itu. Kita kawa melihat adab guru kita kayak apa sidin memperlakukan orang yang tertuha daripada sidin, kayak apa sidin memperlakukan sesama sidin yang sapantangan umur, kayak apa sidin menyayangi orang-orang yang di bawah sidin, kayak apa kasih sayang sidin dengan anak murid sidin. Nah, itu keuntungan daripada suhbati ustazin tadi. Kita ada bimbingan guru. Mun kita membaca seorang, melihatlah kelakuan guru. Kawalah kita menjadikan pelajaran kelakuan guru gitu. Nah, itu daripada kelebihan suhbati ustazin. Yang keenam apa ujar Imam Syafi'i? Yaitu watuliz zamanin. Nah, watuliz zamanin yaitu masa yang panjang. Contohnya apa? Datu kelampaian tuh. Sidin umur 30 tahun tulak menuntut ilmu ke Mekah.
dan Madinah selama 35 tahun. Tulis zaman tuh panjang masa menuntut ilmu tuh pada kawas umat. Makanya di dalam manakib itu datu kelampaian kau menghimpunkan antara ilmu zahir dan batin. Bahkan sidin itu kau memberi fatwa, orangnya alim luar biasa. Karena apa? Karena sidin tadi menuntut ilmunya lawas. Belum lagi di bawah 30 tahun tuh nang sidin begana di kampung aja itu nah. Itu sidin pasti menuntut ilmu juga ya kalau nah banyak. Makanya kita niatakan selama kita hidup masih di dunia ini untuk terus menuntut ilmu bala. Karena di dalam kitab itu Tuhfatul Ashraf atau di dalam Fawaidul Mukhtarah itu disebutkan bahwasanya man mata wa huwa yatlubul ilma yuqayyidullahu lahu may yu'allimahu fi qabrihi ila ay yab'asallahu aliman. Jadi barang siapa nang inya meninggal dunia lalu inya meninggal dunia dalam keadaan menuntut ilmu yuqayyidullahu lahu, maka Allah mengutus seseorang kepada inya may yu'allimahu, orang yang mengajarinya fi kubrihi di dalam kuburnya kena. Ada orang mendatangi kita di dalam kubur kena mengajari lawan kita. Nah itu niatakan sebaratan menuntut ilmu sampai akhir hayat lah. Nah lalu apa? Ila ayyab'asallahu aliman, sampai orang mengajari kita itu di dalam kubur sampai kena Allah membangkitkan kita sampai kita dalam keadaan alim. Nah, mun alim di akhirat, pian semalam sudah 2 minggu nang lalu beda kita itu 700 derajat daripada mukmin nang lain. Nah, ya kalau untungnya tuh nah, itu tadi ujar Imam Syafi'i ada 6 kiat-kiat daripada kita mendapatkan ilmu. Lalu sambung kitab pula. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalun nasil mu'minul alimul ladzi in ijtija ilaihi nafa'a wa in istaghniya anhu aghna nafsahu. Artinya bermula yang terlebih afdal daripada manusia itu yaitu mukmin yang alim, yang apabila dikehendak orang kepadanya niscaya memberi manfaat ia akan dia, dan jikalau dikayakan daripadanya niscaya mengayakan ia akan dirinya, yakni jikalau orang terkaya daripadanya niscaya ia terkaya daripada orang tersebut. Nah maksudnya apa? Ini Melayu tuh kayak itu Pak bisa kada pahaman dibacaan kayak itu aja ya Allah. Lalu apa? Afdalun nasil mu'min, seafdal abdal manusia, seunggul-unggul manusia, selebih-lebih manusia daripada manusia yang lain itu napa? Sifatnya napa? Al-mu'min, satu orang itu mukmin. Al-alim, mukmin alim orang-orangnya. Habis itu apa? Allazi inijtija ilaihi nafa'a. Apabila orang membutuhkan dengan inya, apabila orang bahajat dengan inya, maka inya memberi manfaat bagi orang tersebut. Nah, wa inistughniya anhu aghna nafsahu. Apabila orang kaya ibarat kada butuh bantuan inya, maka inya mengayakan akan dirinya. Maksudnya apa? Ilmu nang ada inya pakai, ilmu nang ada inya amalkan, itu aja. Tapi bila inya bermanfaat bagi orang lain, inya beri manfaat kepada orang lain. Bahkan di hadis lain dia nang ngarannya naf'ulil muslimin ini ada hadis lain, khoslatani la syai'a afdalu minhuma al-imanu billah wa naf'ulil muslimin ya. Dalam Nusaiul Ibad itu nangarannya naf'ulil muslimin, itu kita bermanfaat bagi muslimin itu bisa jadi dengan apa? Dengan yang pertama itu dengan ilmu kita, dengan bil qaul yang pertama, dengan ucapan kita, dengan nasihat kita, itu yang pertama. Jadi misalnya ada orang
apa anak usaha apa atau batahpun hukum agama misalnya kada tahu orang itu, kita tahu baik ngaran alim nih, kita tahu mengetahui sedikit barang, tahu kau madahi orang itu, maka kita bari dengan nasihat kita bari dengan perkataan kita, maka itu pian digolongkan orang yang bermanfaat bagi muslim yang lain. Nah, tapi misalnya pulang ada dua laki bini bakalahi kah, lalu bukah lawan pian ini termasuk orang besar di kampung misalnya, kalau bukah nih kayak apa nih, ulun nih bakalahi terus lawan bini, lalu dengan nasihat pian itu kawa pian marusakan dua laki bini ini, maka pian bermanfaat dari orang lain dari segi kaul pian, perkataan pian atau nasihat pian. Tapi misalnya kada kawa bang perkataan kita, nasihat kita bepandir aja gagap jarak ujar, gatar-gatar jar menghadapi orang ni bepandir jar, kada kawa lalu kayak apa? Lalu ujar sidin bila kada kawa bil qauli wa bil jahi. Jahi itu adalah usaha kita. Kita misalnya berisi toko atau berisi gawian usaha apakah? Berisi kita anak buah. Banyak berisi anak buah. Mahayal Bapak, bos kada lo ya kalau. Nah, lalu banyak berisi anak buah kita nih. Kita niatakan baik. Kita menggawiakan anak buah itu supaya inya bagawi wadah kita. Satu, kita mengabulkan hajat inya, lalu yang kedua kita itu mengabulkan hajat keluarganya. Nah, nyatakan pian bila bisi anak buah digawian nyatakan kayak ini. Jadi napa bila pian nyatakan seperti ini, pian itu menjadi manfaat bagi orang muslim yang lain, tentunya manfaat bagi anak buah pian. Nyaman kalau nah, selama orang itu begawi lawan pian, maka selama itu pula pian mendapatkan pahala manfaat bagi orang. Nah, bis itu pulang napa kada kawa bepandir, kada kawa lalu usaha kada ada imbah itu apa pulang bawahnya pulang bil mali ya. Nah, bil mali dengan harta kita. Usaha kada ganal nih, kada ada anak buah. Berusaha sorangan aja kita. Ada lebihan harta dari usaha kita gitu kan. Nah, kawa kita gunakan harta kita itu untuk membantui masjid atau membantui fakir miskin atau nang ibarat janda-janda atau ada orang bertuturuk nang apa acara-acara keagamaan kita bantui. Nah, itu kita menjadi akan manfaat dengan harta kita. Kada ajar pulang, kada ajar harta, tapi ada aja kan. Ini yang terakhir wabil badani. Nah, dengan awak kita kawal. Nah, jadi misalnya ada orang kerja bakti datangi yang supan. Misalnya supan aku jangan membantui, jangan apalagi di masjid, jangan aku jarang ke masjid kada. Pian paksa hilangkan supan pian itu. Maka sifat nang kita menghalangi kebaikan ini dua ujar Nabi itu Pak. Ujar Imam Syafi'i, Imam Malik kan tidak salah lah, ada khilaf, yaitu sifat haya dengan sifat takabur. Haya itu bila ada berkumpulan kebaikan kita supan aja, berkumpul itu kada mau pian berbuat kebaikan mon supan aja. Ada orang berkumpulan supan aja, kada kawa gitulah, kada kawa menggerakkan kita supaya kebaikan. Yang kedua yaitu at-takabur. Bila berkumpulan hendak bersombong-sombong itu pian kada dikawani orang mon gitu ya kalau. Nah, itu yang kita cegah lah tadi. Jadi tadi bil badani, bila kita kadada ibarat kaul kita kada dipakai orang nasihat kita kadada kita kawa memberi nasihat lawan orang, lalu kita kada berisi usaha misalnya dan kita harta ibarat habis di wadah kita aja, kada kawa ibarat memberi orang barang bil badani tadi dengan tenaga kita baik kita mau menjadi manfaat bagi muslimin yang lain. Ada misalnya beberasi tiap sore kah di sini misalnya di Nurul Islam ini nah, bantui kaum, baru sebuah upahan gin. Ya kalau kepada lawan kaum, aku kaum lah kada kawa aku bernasihat lewat
kaul kada kawa usaha kada ada, harta kada kawa juga bersedekah. Aku barang supaya manfaat bagi muslim yang lain, aku membantu ikam kau mai bebarasi. Tidak mungkin kau menolak ya Allah. Apalagi singganalan ini. Nah, tahu nih kaum di mana-mana. Apalagi pian di Paldua itu sudah jadilah adat mulai bahari didikan tuh nah. Bila ada acara berkumpulan, beberasi. Jadi kaum tuh santai aja lagi nya. Nah, Jumat kah? Tiap hendak Jumat misalnya ada aja datang seikung dua membantui nah anu akan apa hamba menyedutakan hamba itu menolongi kaum satu lawan jua nih bermanfaat bagi muslim yang lain bil badani kita. Nah itu tadi lah para sampaikan sudah tadi jelas lah. Apabila kada kawa inya atau orang kada membutuhkan dengan inya, maka inya mengayakan dengan dirinya. Maksudnya mengayakan apa? Inya beribadah apa nang ada pada inya ilmu lalu inya amalkan sorangan. Nah, itu tadi dah. Nah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, aqrabun nasi min darajatin nubuwah ahlul ilmi. Artinya terlebih hampir manusia daripada pangkat nubuwah yaitu ahlul ilmi. Nah, separak-parak manusia dengan derajat kenabian adalah orang yang berisi ilmu baik. Pian lihat ya contoh dunia orang alim pian jadi khodamnya orang alim. Ya Allah, bila acara tuh orang alim tuh penyamannya tuh makanan di muka-muka, ya kan? Ya lah. Nah, lihat dia itu bila kita disuruh ke muka nang hadamnya disuruh ke muka juga biasa ya kada ulamanya disuruhi kambing makan kambing juga ya kalau nang hadamnya nih nah itu lihat urusan dunia aja nyaman bahadam melawan orang alim. Ini akrabun nas min darajatin nubuwah ahlul ilmi. Kayak apa nabi di akhirat kena pasti luar biasa nyamannya. Pangkat kita bang, pangkat ahlul ilmi bang, dekat benar dengan Nabi, pasti kemana Nabi bergerak, kemana Nabi diberi nikmat, kita terciprat sedikit barang kenikmatannya tuh, nah nyaman benar kawan. Nah, jadi ibarat kalau kita alim, anak kita orang nyatakan jadi orang alim lah. Nah, tahu tadi kita seumuran kita nyatakan menuntut ilmu. Ibarat itu sudah meninggal kita dalam keadaan menuntut ilmu karena ada orang yang datang di dalam kubur kita mengajari kita sampai kita alim ya. Nah nyamannya sudah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yashfa'u yaumal qiyamah salasun al-anbiya'u summa al-ulama summa syuhada. Artinya 3 yang memberi syafaat pada hari kiamat itu yaitu anbiya, kemudian ulama, kemudian syuhada. Kada para nabi kita kada tahu, kada sejaman dengan para nabi lah satu. Imbah itu kita kada tahu nangaran syuhada itu siapa-siapa kada tahu kita. Kada tahu kenanya kita umpat berperang kah kada tahu kalau masa wah ini nih. Nah, imbah itu nang kita tahu pang napa? Nang kita biasa lihat pang napa? Yaitu al ulama, ulama. Nah, ulama ini sama kawa memberi syafaat di ibarat tuh di akhirat kelak kaina. Maka pian mun kita muhasab seharian ini 24 jam. Lalu guring aja anggap malam 6 jam atau 7 jam malam, siang sejam, 8 jam, sepertiga kita guring aja sudah. Ya kalau sebulan 30 hari 10 hari guring aja kita. Belum pulang nanggasan bagawi, hitung aja nah. Timbang-timbang kita kawah hadir di majelis ilmu, lawas di majelis ilmu nih baik sejam lebih. Syukur juga hadir kita, ada tetabungan akhirat. Nah, coba aja kita kada hadir lalu mau usaha aja, hitung sembahyang aja kita 5 waktu, 5 menit, amun banu kok cepat ya Allah.
3 menit ya biasa. Aku jar bila lambat kada khusyuk jar. Wah. Lalu cepat sembahyang. Ya kalau anggap 5 menit aja kita sembahyang atau 10 menit dilawasakan lawan wiridnya. 5 kali 10 menit 50 menit kada sampai sejam kita beribadah. Nah, lamun kita menghitung nang kayak ini, patutkah kita masuk surga, Pak? Nah, ya kalau sedikit benar mendahulukan Allah daripada sedikit benar mendahulukan Allah ketimbang kita mendahulukan urusan dunia. Tapi orang alim, Pak, biasanya sidin baniat. Itu keuntungannya orang alim. Sidin hendak guring, sidin niatakan malam esok aku bila ada umur hendak mengabulkan hajat si anu tu nah. Hendak mengabulkan hajat si anu tu, lalu hendak beribadah ini. Maka selama pian guring berniat kebaikan itu, pian dinilai taat kepada Allah. Nah, itu pembedanya niat orang mukmin biasa. Apakah kita niatakan dahulu di antara 2 kebaikan nang pian gawi, niatakan pulang. Lalu pian sudah menggawi, niatakan pulang kebaikannya. Jadi pian itu dalam umur pian taat batarusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah. Imbe itu pulang. Isya dah. Sudah isya. Nah, pas habis pasal nih. Lanjutannya faslun fi fadilati talabil ilmin nafi. Ini kenalah pulanglah 2 minggu yang akan datang insyaallah dalam umur itu fasal menerangkan fadilat daripada menuntut ilmu yang bermanfaat. Ini jadi ulun insyaallah sudah ada izin dari guru supaya membacakan kitab Hidayatus Salikin inilah. Nah, kalau ada yang ada mau kitab insyaallah tahu aja ada. Ulun minta rela minta halal dengan buan pian kesebertaan, ulun minta doa dari buan pian mudahan ulun menjadi orang yang siddiq, orang yang istiqamah, orang yang ikhlas, dan mudah-mudahan niatan ulun membacakan di sini sama-sama kita belajar ibarat tu kada ada yang mengguruinya. Nah, itu pesan daripada guru ulun, doakan ulun barahna. Wallahu a'lam bishawab. Hadanallahu iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Ya Allah lana bis'adah wal khatimah bisyahadah وهب اللهم لنا علما يسهبها النفع وعملا يسهبها القبول ومعرفة يسهبها العلم. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم